Hello, tun lha pha na hin keima Vahsi Thingsam channel a, Facebook a minthang mama jing, i sopinu u, eiho dinga i nam miu ti ti tan tin na foreign langa ga cheng. U Rose Kimngaiching Simte, amin nong chu ka by heart ni in di ham di ham ke pon ma to kyo thi ja. Koi a Pa Pathen ka thangvah in chule ama jong ka thepna einop pi a, kihou thei dinga ka um hon jeh in ama chungin jong kipa thu ka sei kit in. Amasa pen in he o, kipa thu sei to, tenga hile, na min to, na kho min, na kho tah tah na, India a na chen na kho hoilai ham ti ho chu hin seipeh o, dang ho chu ol kidong ta te, amasa pen chu hin sei o. Ole, ole. Ka kipah e va kei jong, nang tabang hin invitation nei bol a. Kihou thei dinga i um jeh in. Kei chu ka min tah tah hile, Kimngaiching Simte ho ka hin na. Ka hung penna kho chu ahile, atamjo het thei dinga hi Thanlon lang, Thanlon langa chu, Suangpehmun kiti na ka kho min u chu. Chilai a kona ka hiuvin. Keiho ucha gup ka hiuve. Hele kipa um e. Le Thanlon chu Lamka lang ham he o? Lamka lang hian, Thinglhang lang hi chu la Tipaimukh Road. Oh. Tuni nang kin houpi, lonna pen tah hi na. Eiho Eimi Society sunga hi numei tamtah hi jat dang toh kicheng in tin. Hivanga abang khat chu sundar pou kin hung u na. Abang khat chu kicheng chavai deh aduh ti tham acha ta pou ma pou in na um a na ajipan dalha ti ho pou um in tin. I nam mi dinga jong jachat chat um lungnat natpi tamtah um a chu. Ahile. Nang hiti ahile ka ga vet ji ahile. Hoitah a, jat dang hivanga i Christian chan khompi na, jat len ho, foreign country ho na ga kichen na ting ahile. Thamna ti api thong, eiho jat pon ho na ga ve khompi ji ho khu, ka vet le, ka thanoppi in tin ka kipapi ji a chu kin houpi hin na. Tua, hung ol ol a hung kou di hin. Amasa pen in, tua Mimi na ti ji tai na chanu khu. Mimi pa toh, na hung kihet dan hon na. Na hung kihet pat dan hon hin seipeh tin. Vo itin hung kichen hon a, itin hung kingai hon a, itin hung kichen hon ham? Hung sao jep mai thei chu la le, chuti le. Ho lou, ho lou. Hol mo di lou chu. Kei hi Delhi a hi, 2013 a kana um pan ta chu. 2013 na. Chia chu kana um pan in, ahile, Mimi pa hi 2016 a Delhi a hung chu. Gurgaon na na. Kei hi Gurgaon na um kahi, Mimi pa jong chu Gurgaon na um ahin. 2016 a hin ana tohna ding jeh a chu, football head coach hi ana ama hi. Ama hi football head coach ahin, internship dinga hung chu. Chilai a chu ka kimu kha u, a shortcut kat a sei jing tau te na. Shortcut kat na he hin sei ngo boi poi shortcut kat hin. Adang tamtah kin doh di hin na chu hin sei pat masa pen chom lam lam a. Ka kimu masat ni pen pen u chu, kei jong ka haimil lou a jeh chu, Galleria Market khat a um in ka in kom uva hi. Chia chu ka loinu khat a um in na, ama hi dukan nga ahin ka loinu hi accessories ho, bilba ho, chain ho, dukan nga ahin. Chia chu, Mimi pa in van jong aga choh ji na, in lang a che phat le anu te, asopi te ho a ding, bilba ho, hi ho achoh pi ji. Chi chu kei ka loinu hi chu o be ka best friend nu hin. Chia chu amani ana kihe in na. Khatvei chu ka loinu in, Italy te khat a um in ama jong ahung jiji in, khatvei kan kimusah di he ati na. Ahi chu, ama dukan a khu kana um un tin le ama um chu o, Mimi pa hi um in tin na. Chu chu pizza ka loinu na choh in tin pizza ka ne hon chu o. Kei hi ka rut a, ka rut in tin na. He chi ne tang ka ti na. Chi chu ka ti first time meet u ahi e, ama toh ka kimu pat na chu. Chia pat a chu thil aneo neo hung um to to ta na. Hile na, jat dang toh kicheng ing kati tia hi na gel kha am na, na nungah lai a chu? Ole jat dang hi na deimo am, ole na ginchat pha lou va na jui jeng ham, ole jat dang na deimo vang a, ama hin lungset doh phat na na jui jeng ham, ole na kigel lha mong mong a, jat dang toh kichen hin na deimo mong a na jui ham chu hin seipeh kit te mo. Ka dei na question chu. Kei hi jat dang toh kichen ding ti hi ka mang a jong kana mat kha lou hi na. Ajeh chu, ei hoi ti le, hoi a, Lekha jong thim lou, imacha jong kihi lou chu hoiya jat dang ho chu kinei di ham ti chance chu naisai lou na. Ka lunggel a jong ka nei jong ka nei kha lou ahi. Ahi chu Pathen thilgon ahi ka ti jing in na ka jipa di chu. Pathen thilpeh mong mong a ka gel. Kidang tah a chu, keini chu, ama jong, kei eimu ding jong ka tahsan kit lou, ken jong ama ka mu ding ka tahsan kit lou na. Eimite hi ka deilou chum hi dihlou pi. Chu, ka sei banga chu Pathen in eia dinga ana koi khat chu. Hoiya kipel thei lou, hoilai gam hijongle kimuto thotho ding ti chu na. Chu, kei lunggel ahin, kei jong eimi tamtah kiti le dongma jong tamtah kinei tho e na, chuti a sei ding a chu. Hile dongma na hao tu mong mong in na sei dan chule mi ijat toh eimi na kingai kha? Na kingai kha ham mi ijat toh? Ka kisim sem ponte va chi bang chu. Ahi chu long term relationship jong um in na, a short term a jong itia um chu la eimi te chu ipi ti sei di ham, kisei le alunghang jong um di na, ajada jong ana um mai thei in. Ahivang a chu kei in personal tah a ka thil tuh ho bou kan sei de hi. Mi jouse kibang lou ahi. Pasal ho hi iti ei le. Lungneo na neocha cha jong um ji na, thil neocha cha jong lunghang a, ei dalha jiu na, ti ho tobang jong chu tamtah um ji a chu dongma jong ana kihao doh tobang a khu um chu. Na sei di e, theng pet na sei ding a na, ani mei chun, dongma kimo khel nom de lou chu o. Pasal ho ta i tham i lung, amaho lung i to lou ham teng gam tina, i dalha gam tin teng la na. Achom chu nei lou tei tei ngai, hi thei lou chu la na. I a chu mi khel doh ang mi tam a in na. Kei hi ka loyalty chu dongma ni a hi ka kia ka pa in. Chijeh a chu, pasal pha, eimi pha, ti tate, ka mu lou ham ka ti ji khat veve na ka lunggel a hi. Ka phat ji a hi, mi chunga ka phat ji ahilou le, mi hi ka lungset phat le ka ha lungset val a, ka kihapi ji val a, mi in advantage a ei la ji a, chijeh a chu dongma pha tah tah jong kei a dinga um lou ham ti lunggel jong ka nei ji. Hivang a nang na kitah na jal a phatah na kimu thotho hi la. Boi lou va. Hile i kha, lekha ichan na sim ham he o? Nang hin? Kei hi imacha, chijeh a chu troll jong tamtah ka don hi chu la le, sappao ka thip lou jeh a hi kei hi lekha ka ha sim lou na. Class 10 ka chai lou. I kha, Delhi a chu ipi bol a na um ham, lekha sim a na um ham, ipi le company an tunga na um na ni khet tu hon ham, iti ham? Kei hi insung khosa nop tah a hung kikhang len ahi lou jeh a chu na. Insung genthei hahsat jeh a hung gampam a kana che doh ahi. Natong dinga na, na ho kana toh. Kum ijat na natoh man nam le cha chu? Delhi a ka um hi kum 10 lang hi ana. Kum 7, kum 8 tobang ti di chu la na ka toh. Na kisei li li vang a Delhi a kum 10 val ho um chu, keiho lang, eiho lang North East langa lekha BA ho sanga chu na nasat tei di he. Ni het na gil tei di he. Class 10 exam ki no a ipi na sei. Hijongle na, lekha le le a chu mihem chu na, sim le le a chu mihem hi thei deh lou chu. Vannoi leiset in a, mi changkang la um chu ji, khangtou la um chu ji, um jep te hi chu. North East ho, North East mun a deh sena, mun noi backward mong mong ho, BA, MA sim ho, imacha mi la a hi teng le, lungneo ji ba chu, imacha hi jou ji lou pi va. Hile, mipa hin tua hi service na toh ham Italy a, hui pen na toh a, iti lang sana sum hol ji a, na va ji u ham? Mipa hi ana toh, India a chu ahile football hi full time job ahi na. Full time a job chu ahi jing in kivahna chu. Ahile Italy a chu football lang pang hi part time job dan deu hung hi ta na. Full time a kivahna thei ding a hung hi lou in. Ahile ama chu physical educator ahi jeh a chu school langa natong in na, teacher. Teacher. Ahile ama hin lekha ichan na sim ham, mipa hin? Ama hi asang e kei toh tia chu. Graduate. Graduate jong jou in tua hi course EPP a dimset a lekha sim sim nalai hi chu tua jong hi. Oh. Na vangpha chu la na kimu hoi chu la kipapi na um e. Eimi ho hi, kolvam ho toh kichen chen sang lou hin jat dang toh kichen na, kichen nga leu kana sei ji chu o. Ta Italy, American na, Korean ti ho khu, toh hin kicheng ji leu pha dia kana ti ji. Nang hin kalung deilam tah na hi kha jeh a chu, ka houpi nom mama jing in ti jeh a chu na, kin houpi got kho kho hi chu. I jat mi, thinglhang mi chan khompi chu kingailu ana in long. Kolvam deh duh toh hung kichen uva, i khat, i Christian nam khat kia, sundur hin kitah ji vang kati, ka kilhol u hen lang na. Ka kipeh mang jel jel le sam bit ka kiman le ka lung hi jeng ji chu. Ka pona ji dan khu. Tai ga sei la nang jat pon ho na te pi thon ho, na ga na te pi thon ho, na ga dei bol ji chu. Mihem chu numei chu, mi chen na te ga dei bol thei kiti chu, eima um chan lang apo kit hi chu. Na, chu chu ka ga gel a hile, ka kipa bin na pi na sang in. Hile, na lhun til a chu na te pi thon khun jat neo ti ai ho, jat neo hin ma ho te dinga chu na. Te ai nol na na nei kha uvam, na na dem kha uvam? Tuni chan gei a, hiti lampang thu um lou lai na. Ka tepi le ka tepu ho hi, mi, eiho le mi ho ate thei lou na. Chu na, te thei di hui jong ahi poi hin na. Mi jat dang hi, chate akipa ahile, anu le pa kipa na hi jing in na. Ti chu anu in apom ahi. Ka Facebook a jong video khat in sem in na ka tepi nu toh, friend tai. Nei het masat til a ahilou le. Mi pa in ka thu an sei a hi, ipi lunggel na nei am ti jong kana bol in na. Ahi chu, ama chu akipa jing in, ka chapa kipa na chu ka kipa na hi atin na. Ka chapa kipa amu chu, ama kipa hi jing. Eiho toh banga, i seiset, kiseiset, amonu hi ti kha ti, tuni chan gei a um lou. Amaho seh seh hilou, society mong mong na, mi ho in. Jat dang toh kicheng ajinu Indian ho hi, ni ti kha ti, ti um lou chu, pachatna bou bou kija na, eiho hi ajinu amel hoi in, amonu amel hoi, afel e hi ti kha ti, ti bou. Ajo mi life a hi koima kikum lou va, chilang na, koima family, only family matter inside hi mei. Na video ho hi na, mi khat, Italy mi na jat mi ho vang khun, na loipa jat mi ho khun na vetpi ji i vam, na share pi ji i vam? Nang video ho hi. Avet na, ave ji ve. Oh, hele pa sa nang dinga chu, eimi ho nang na vetpi diu, na chet ho nang na vetpi diu, nang dinga chu phachu mama jeng chu lele. Nang na, nang hi, ken ka mudoh va lou, ken mudoh ni nai cha bon lai na. Ka vet ji le phat ka mu ji lou, chu phat mu leng nang, ka vet vet jeng le chu ji chu. English thong pho, 80 le English hello, 80 jong le ka sim lou kia na. Het bai a hi chu, 80 dinga jong chu. Ya chu, pa, ma ho a kive ve le pau kisu ding jong phe e bon ka ti chu ken tua. USA nu English thema thep nu tho ji ho khu. 18 kihe ji talou chu, kai nang jing ji ana chu ho khu. Hem ba lou ana ke. He. Ti ta he, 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 ti ji nu tho a ka ti he. Vet ji vang a khu kihe thei behseh ji lou chu, ma ho i tho khu. Phat hao ji leng no a ka vet vet jeng ta phat vang ka mu ti ngal ka hin vet ji chu na video ho hi. Ka hin vet ji chu. Ban chal kit tau tin hile, nangho Italy lang toh thil man ga kidong le na. India hi nikho tha hi jat kha jat ti ka het chu na ken. Nangho langa khu nikho tha hi Italy a khu ijat jat hin ji ai he o? Nikho tha ti um hi na, va chilang hi hour a kisim ahi na, working hours. Oh, USA lang ma kontaka a na. Hile kontaka a khu euro ijat na lo doh jo ji u, na lo doh ji u kontaka khat na khu? Chilang vang chu ka sei thei chet hi e, a lo toh, ka calculate ngai di le kha thim lou e chu. Oh, ahile, chu chu ga ngai kit ni het bai dinga chu. Asa ho kg a ijat na jai, euro ijat na jai nangho langa khu? Asa hi. Asa, eiho langa asa hi. Lo, boiler asa khu het bai dinga. Het bai dinga na local asa hello. I khat boiler asa ho khu. Oh, apum set a kijo pa chu 6 to 7 euro hi na, chi chu 700, 800, 6, 700 ti kal. Chu chu India sum a chu jat chu ya na. Eiho India sum a chu. I 1 euro chu 100 ahi jing in na, 103, 104 rupees ahi jing in 1 euro chu. Chi chu 6 euro hi le 600 in koi jing le na, a easy deu pen a. US dollar sang len jep ma chu na euro sum chu. US dollar sang a jong na. I khat hi ahile, aman tam mong mong chu la na, eiho langa hi asa hi kg a hi 200 ho ti ho bou hi a na. Apum ho vang chu ti le, 400, 300, 400 ho, 500 ho hin pha dem langa hi. Le lang chu thil man tam ji e, lang sang hin, a ka het nom hi. Life expensive chu ba chi lang hi na. Ahile i khat, ga sei dinga keiho lang hi Facebook ho a sum ka lo uva hi jong le, ka te bang khat na, $100 mai mai ka lo uva hi jong le, langa chu i 10,000 deh chet pha hin na India sum a chu, 9,000 val cheng pha chu, hile nangho a chu, hile chu sanga lhom na mu di, US dollar sanga lhom na mu di hin na euro sum a chu, hile ipi khu na thanop pi a, khu na bol di ha, nangho langa dinga chu kan na be pon te ka ti e ken. Hile i da lak kha ba ham. Akibang tho e ka ti na chu na. I $100 ho ka mu a hile, keiho i euro a hi 70, 80 euro hung hi kit ta na. Ahi chu 70, 80 euro chu Indian sum a hi 8,000, 7,000, 8,000 hi tho tho chu la. Hi na chu, i nangho chu ka ti bang chu, i Italy a na um jeh a chu lai chu na khanlet diu bazar ho na kai diu jeh a chu na. Jeh a chu ka ti hi, ipi lo man long um val tham. Ka ti bang a thil man vang lhom kit na na ho langa. Ka ti bang ka gel la man tam kit. Hung chung kibang bang. A sum value dungjui a hi na, thil man jong hung kit jin na. 100 chu iti le eiho langa hi 10,000 hung hi kit ta na. Khatvei supermarket a grocery shopping i chi le 100 euro chu kichai hi jing na, chia 10,000 chu kichai jing khatvei shopping. Ne. No, langa lang chu um dan to khat. Khatvei bazar kai ho bou tu ve ta na. Tu ve ta na, no langa chu. Oh. Ile i khat, atam pen na ijat na mu kha ta a YouTube a hi. Facebook a hi sum. Atam pen a ka mu chu 98. 98 na. Oh, pha e. I khat. Kahin, nang hi Facebook a kahin mu na nai cha bou na YouTube jong hi. YouTube a la subscriber jat na nei ta. YouTube lang hi ka bol thanom be lou na, video jong ka bol thim poi in, edit jong ka thim lou, edit ho jong ka bol thei lou, tuni chan gei a hi chi a chu. I 4,900 something. Oh, ati na chu sei banga chu i Facebook chu ti le mo post post song la boi ha na, YouTube chu ti le kigot jep nga e chu. Hi banga na ken he o. Facebook hi kei hi ti la chu, sum kan ha mu hi ana ti la chu. Kei kang hi ning kuma kona chu ka kisu sit sit ning tu ang disable ko lo chu mu te hi ve chun sum ka ha mu na pa chu. Kei chun $200 val, $230 ti ho chan ong kana mu jou hi ana. Tin le $150 chu ho a pa chu. Tilai a chu sum bai mong mong ka sa chu Facebook a chu na ka ti na chu he ka ti sum bai ta ve Facebook kana ti chu hi le. Tua pa hi na, ka followers hi alhom jeh jong hin tin 13K bou ka nei chu tua tha pa hi sum jong ha ka sa mong mong hi ta chu ka vet na hi le ken nang chun ga sei dinga Italy ho nong na vet pe, eiho mi ho nong na vet pe, nanga chu tam ji chu comment ho view song ka vet ji le banga na sum hin mu ja khat ve. January date na jat na kona jat na hin ta do chu na. Ka bol ti lai a chu, ka bol ti lai a, ka sum mu dan ho chu ka vet le kikhe ka sa tua pa hi atha hi ja hi. Followers ka nei lhom ja sum ha, adi ba views ka nei lhom ja, comment ka nei lhom ja hi ka ti vanga hi na. A Facebook mong mong ni sum hi su lhom te le kilom ka sa in chu hi nang iti na gel lai na pat til ta tua hi ito kibang na sa ai nang. Ka te ka pat ti la, i pat ti la hi ni khat a $1, $2 ho kimu hi ana. Tua hi ni khat a 0.5 ti ho, 0.8 ti ho, a ni mu ta lo hi. Oh, hi banga na views mu ho, na comment mu ho, na like mu ho, kibang tho tho na. Kibang tho tho na. I kibang chu, views 200, 300 um a jong, comment chijat um a jong chu, earning um lo jong dimset ki. A chu ba ka vet na hi le na. Kei hin ka account sit ka ngo ngo vanga tua pa hi alhom ji na. Ka followers lhom ji, ka views lhom ji, ka ngo ngo vanga Facebook ten sum hi su lhom, him him mu te le kilom ka sa a chu. Ka pat ti la chu. Ka pat ti la chu na, thengpen a sei dinga, $5 hi lhangpi a ka mu jou hi chu ni he nam. Abang le $10. Chavang kut ni a ni khat na $30 ka nga na, chuni a di set chu. Tua hi $1 jong hi ha mong mong hi. Tua hi na, tua hi $4 ham tu lha dinga ka nga be mi Facebook nga hi val mong mong tu chung pa hi. Nasa mong mong ka sa chu la. I chu tua vang view song ka mu a, ka mu a, ka mu lou chu tua pa hi na hi chu i khat ho jong. I ka account disable pa chu ka na man ni chu hung pha in tin chom khat ni som val ka man a hi le chu chu ka kisu nga chong chu $1 bou na na ka nga ta na ni khat na hi. Ka Ka kisuhlhing in tin hile, abang le $2 ka ngah ji a na, $25 a chun het chu la na, ni 10 val lam pha in tin, ka ngah in tin disable ta ta, i ka hong i lut nong le, i hol long le kimu talou hi vang a password to, i phone number chu ka pe a hile, thai disable account kita cha chu hung doh a kilut thei, ma cha kibol thei talou na. Hichu chu ka boipi, ka boipi jeng reply ka mu lou pi, khatvei ni chu ka bol a hile, idea bol dan chom chom YouTube ma kol ho bol ka vet in tin. Hung pha in tin, reply ka mu in tin chu ka lut kit na. I Gmail ho a chu i khat, code ho jong hung ta chi pa vang chu answer ka mu jet jet in tin. Ni thum ka vet na pa a ni thum ni li jou teng a hile, ni 4 days jou teng a hile, chi link hung di hin cha chu i khat selfie bol na ho na identity card ho pe na ho, um ding teng le recover na kibol thei diu ta ka sei a ni thum ni li ka ga nga jan hi chu ya na ka bol na chu. Ka lung na mo mo nga chu o. Facebook tak ta banga sum mu nom hin, nom hin te ka ti a YouTube lang kan don behseh lou ti la chu he nam. Facebook bou ka boipi ti la chu. Tua ka ga vet na hile. Nang na ha mu ji chu theng pe na sei dinga i kha ti la ka account lui ho ta banga chu na. Ei min nong na bop na ho la, nong ei ho nong na ha bop chu ka vet na le nang earning ho chu ka vet le kidoi mong mong talou na. Kei a ti le tua pa he lhom di mong hi e. Min nong he behseh lou tha hai a chu na followers nong ka nei lhom. Hi vang nang earning hon hin ta doh hon chu ka vet na hile ti la chu chun kiti a ka sa di talou chu. Ya chu nang jong chu Facebook nga lak loi hi a ga kidong he no ka ti a ka hin doh ha chu. Ati ngai le i jat mi ho jong. I jat mi ho jong hi Facebook jong chom khat chu thano a thanop thei ya na. Tua hi thip be ta va chu thip hun ka sa ta chu sum hi ha a he no ta ve ta. Sum ei ho ni mu pia them kha khat in sei le mi jong hung ha pa na na. He. A kho le mi hi tham sum mun thei hi min hin ha pha na ha bol val pha na hi na. Sum hi ti la jat mi khat na jat earning views jat na lakh khat na jat pi u ga ti ta bang comment jat khat na jat pi u ta bang chu. I a hin hop tel lu chu a hin hle khen leu na mi khat chan jong chu mi thum mi li hin hop khen leu hi ti hi ta hi tan te ka ti hi. Kin ya pi thei ta pu Facebook vang hi tua hi. Ka lung a lut behseh ta hi. He, kimo bol bol bou ta chu. Ka lung lut talou pi ti la ka thanop no kichai de jeng. A sum jeh a bou a i bol ding ahi le chu kibol ta hi ve. Mo a, nge ei chu. CM content monetize kimu masang kum 10 lang ta Facebook kimo chep chep jeh a chu. A sum um in um hi jong le kitim tho tho ding jeh a chu na kibol a. He, Facebook vang sei ba i ho chu na. Ei mi te de set Facebook i ha man pe nu chu thil dang dang sanga. Sum mu len mu len chi kibol le ngai bou chu. Ma sum hun mu ne hi ni het va lou thu bou ya na. Instagram na man lou ham he o le nang? Ka man e, ka lut man poi. Oh. I khat, i connect ta ngo Facebook ta chun, Facebook a na post si lut te ta boipi man hi jong le chun. Ga kichim meng di chu. I khat o a. I YouTube a hi monetize kibol ta a YouTube hi nang na kibol lou lai na. Iti kibol ham ka het lou, ka mo kichep chep in tin na, iti chu earning jong um chu. Oh. Oh, kei chun phalcha na bol ka hi sa chu, kihedoh a va lou ka hi sa na Facebook hong ken ka het nai cha bon lai a. Ban ga chal kit le ni le, na te api na te apu tho khu, ei ho gam cha than non langa chu chi di som ji lou ham he o. Delhi a chu hung tau na khat ve Delhi a, mi api chu. Delhi hung tin. Chi chu in lang chu chi nai lou. India, Manipur lang chi kha nai lou. Kei ho, thinglhang a ka um ta lou pi Lamka ka um u chu. Hile, ei mi la ti ho, hin sa ji uvin na, ei mi la ti ngal ti ho tem. Um na khun na chen na te khun ei ho film ho jong, la ho jong he vet ji u dan han te pi tho jong khun. Kei ka tepi hon a vet ji, di chu ka tahsan lou amaho in a na. Ajeh chu keiho in a, in khat a ka chen khom lou. Oh. Kei chun in khat a bon cha an um khom ka hi sa ha chu. Na kibop ji dan u ko. Koima, amo te to, acha te to koima cheng khom lou. Aji nei leu in chu ma um jeng. Oh, hi da ham. I khat hi le, mi pa khun ei pau ho hi, het tai, a tho thei tai. A tho thei tho na hi, ka houpi ji ji a na. Na sei jouse vang het ta na, tho thei lou vang a. Le na chate khu le ei pau a na hou ji na chate khu. Ka hou ji, abang kah kah le English jong ka man ji uva na, Italian, English, sim te. Italy a chu na, English le ngai o le amaho pau bou le ngai. Amaho pao bou la la he. Ya ha. Hile na thep ta Italy pao. Hile bu na ne tam phun sei ti o ka het nom e. I bu na ne tam ti chu mangiato, cibo, cibo chu ana hin na. A thi chet chet jong ka he poi amaho hi English sanga Italian ha jo chu course kum khat ka la chai ta na. Oh. Ha sa bai. Ange hi de na English ho 18 khet lou vanga lekha kisim lou ja, ha, bai pe na hi chu pao la la. Het lou vanga bai pe na, nga kiti a. Kati la chu, Chinese ho khu na ve ta ngo, het ha mo mo nga hi chu Korean ho, ka chong chong a bang kuti ang chu ta. Ki het de ham na. Ha ai chu. Tuni ipi na bol lam khu iti ga ti da le, Italian pao va chu. Tuni ipi na bol ham ti chu. Oggi cosa stai facendo? Oh, apha e hile. Eimi ho hi na hile, eimi ho i khat, la sol a hi, la sol a hi koi na ngaisang pen a eimi lang hin sa ji honin. I ho jat la a hi. Kei na. Kei hi la lunglut mi ka hi na, ka ngaisang khat chou chou sei ding a chu ka he poi, tam vali. La lui ngai na ka hi na. Mangboi, Mangboi Manglun, atai, Manglun. La lui sapa to, Mangboi Lhungdim ata, interview jong na bol khai. Amani chu jong ka ngaisang val val na. In gospel singer a hi i Lhingneichong to, bang atai Kimneining, Kimneining atai amin. I, chi chu. Then, eimi ho, eimi tua, eiho na nung lang sang jat ho ga ti ta, eiho actress, actor ho la hi na koi hi hoi na sa pen nai, na ngaisang pen nai. Ka he hi e, mel hoi thei val u ve. Oh, hile, dong kit da tang chu. Mi la lai men du pen nai nang. Satai lo a mi la la. Me po alo amin sei tu ngo amin ka ti chu. Satai lo na. Satai lo a ka du chu gotoi thing thupi ti ho. Oh. Kong gotoi ka du tha ve. Sala la pisan du pen le. Vohsa. Hile na, color la la ipi color na dei pen nai. Pink. Pink. Na kilom tho de na ngovin. No vang Italy chu, na background ho sa nop tu chu ka de, na khat vei be ki hau hen lang ki hung le ka ti jing. Hung tei tei yo va, sum tam ta Facebook a, Facebook le YouTube a sum tam ta hin mu in lang ki khon in lang hung o. Aval le ngai sum Facebook nga sei da tan. Ti la ta bang ta he. Sei chai hon pan pan chu het lo ham. Ei ti ding a foreign che de chu i khang in nong. I khang in nong ki hung do thei hi in pe nang ho chu vang pha ni hi ta ve foreign a na chen. Ei ti hin ki hung chon lut mong mong le. I ti ong ki hung chon lut thei dam lang pe pe chu. Na umna chu kigal ve na nop chu, a nop chu kihe jing a. Tulai ta hi vacation ka um chu mountain a na. Oh. Mimi pa hi na private teacher ha, govt teacher ha. Ato he. Private a he. Oh. Na loi pa vang vet le phat tu mo mo nge he. Tabang a ji pha hui ki kimu le phat di ya. Lunghang long kilom ji lo pi he. Na sei sei kho ngai hi jing le kilom a chu ka vet ji dan na khu. Phat tu mo mo nga chu. Ama chu i sei sei hi jing na. No jong a ti ji lo dia chu. A bang bang le ka pho ji a na. No sei dan jong kivil ji ji in ka ti. Numei bang khat khu la pasal bang khat khu la ji bo ba in tin a ji thu kiti la lo na he. Ama bang khu vet le. Phat tu mo mo nga he. Ni kita a ja chu ji phat a ni kimu ta chu. Hile, achaina dingin thil khat ga dong ing kating, sot jap jing hon tan. Nop chom chom a ga kheu hon boi a, eiho chu na nang chu sei banga chu. Jat dang ho chu na ga kichen na, jat len ho, cha na chen na ho nong, i nampun ho po na ga kivonpi ho, ho chu, ho ji mai me a kheu hon boi a, ipi tipi thulang sei jong hi hon hi ana. Ting le, ni eimi, numei tampi jat dang thu kicheng ho nong, nang nga kuna kilna nei diuva chu kihin dong ahi a. Leiset chunga hi na, chihna toh na, chihna toh, thepna toh haona. Hoi hi chungnung pen a na gel a nang, hoi hi na dei pen a. Okay, chihna toh, thepna toh haona na. Thepna toh chihna chu themkhat hung kinai jep in na. Haona chu ka dei lou ka tina chu chihna toh thepna i nei le, haona ho chu ahung um jing in na. Chu chu abui poi. Hiche mi khin doh sau sau na, Pu Mangboi chun, miching ho jong mihao ho noi thotho sum neilou le ima bol theilou tia pang um ana. Mi kisah lel na chu abang khat chun, hiche a hile kihaosa jeng tia seiloi um kit na nai a chu, ka ga doh le le chu, mi lunggel ka ga vet le le chu le. Ka khin doh le le chu. Mi lunggel kibah lou jeh a chu na. Koi hin hoi hi dei tam pen am ti ho chu ka ga vet ut bou chu ka hin houpi dong ka doh soh kei chu chi. Hile, achaina in ai ta tin sot hon tan hile na achai dinga na. He o, na nam mite na, na nam mite ipi na vailhah nom am, na nunglang te teng le, nang tabang nga numei jat dang toh kicheng ho koma ipi na sei ri nom am. Achaina in khat vei ga sei te mo chu. Ka seinom chu ahile, eiho hi kitosot sangin na, kiseise, mi oimo ahilou le. Mi khat, kei ka kiseina hi poi na, akoi akoi jong le. Mi khat hi kalbi sanga kaltou ding khat um jong le, kisupport sanga hi akailhah ding i go jiuvin na. Chi ho sangin hi, i bol jouse, ahoi hi ve ta, asilang hin, aphalang hi jong le, kisupport to leu hen na. I gamsung, i namsung jong khangtou di ahi e kei gel dan a chu na. Hijeh a chu, pangkhom utin, gal i sat jong le gal sat khom ding, i neh jong le neh khom ding na, i thi jong le thi khom ding, ti nga chu, i pankhom u le, gal jona ho, ima jouse chu, eiho ahi di ti chu ka seinom e. Le, hile tua na numei nang tabang a jat dang toh kicheng ho koma ipi na seipeh nom am. Kol le vai hile, foreign sap te toh kicheng ho hile ipi hile. Chu chu kei sei di jong a um hi e mi, ki-it kilungset a kicheng a, kipa tah a, family in chen nom tah a sem u le kipapi um jing e va chu vang chu. Oh, hile na. Ken ka ga seinom kit in koi hile. Jat dang toh kicheng jouse. Ahithei chan a. Jat dang toh ni kichen jong leu, jat len ho Christian lam ho ni kichenpi diu. Hindu toh ni kichen uva ahi jong le na nungah sunga na puilut ding un. Ateng ni kichen jou teng le amaho. Amaho a na lut uva sindoor ho ni kitah lou diu, mandir ni jot lou diu, chu chu ken khin temna pen nahi uvin na. Ajeh chu eiho chu Christian insunga kona hung kiseilen kihi a. I let jou nunga, kihet jou nunga tia chu Hindu a ga um kiti chu. Na ki-oi mong mong u hinam. Meidil jon ding sa a chu itin hinkho a na kingap lhah jeng u ham. Symbol a i jipa ham khat, meidil jon ding i het ding jong, hena sa sa a chen dong banga ha dinga, ka ga gel dan a chu na. Ka ga ti hi in, ipi le nangho vang chun ngi lungkham gamtin dong, lungnat dong, kichat dong na het lou mai thei u hin. Ka tina chu, cholsetna bol khel ni tin cholset ho ti le, ngaidamna chu kichang bai ding hi in, kitao jing ahin na phatsetna hin a ho thu chu hi teng le. Ti ho chu thei lou vai tai, risk let dan chu a chu ka hin sei hi in, sei khel sei vam na nei ngaidam uvin lang. Ipi hile, ka kipah in, hiche ka channel a keini khon hin ve jouse chunga kipa thu kahin sei masan ve jousen subscribe, like, comment, share hin bolpeh uvin lang, kitosot to utin, i sopinu u sei bang chun. Eiho hi kisot lhah ding bou i go ji uvin, hijeh chun. Ama jong hi English in pon na ga dem ji uvin comment ha a khu, ga vel le jat dang a nga cheng hi in. Dem nom lou le i pao a ga dem uvin lang, ajeh chu aloi pa tho het ding a nal thei lou hi in, a chu eiho mi kingailu lou te. Titi dam mi kitoh lou te, amin i het thei hun ka sei nom pen chu hi in, ipi le. Ave jouse chunga kipa thu kahin phong in chan chu tan tin next video kit dinga ding kimuto ta hite, nabonchauvin, ana damsel tauvin, nang damsel to he o. Okay, nang jong.